Вести Дагестан. Салам, гьалмагъуни! Дарган мезла передачаби дехӀдирхьулра. ХӀуша илдачи лехӀдизес дирудая Россияла радиолизирад МяхӀячкъалализир FM-ла 106,6 частоталичир, Дербентлизир FM-ла 102,9 частоталичир, Хасавюртлизир FM-ла 101 частоталичир. Микрофонна гьалар редактор Аминат ХӀяжиева, звукорежиссёр Роза Муртузалиева. ИшбархӀи октябрьла 31, хамис бархӀи саби. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Нушала республикализирадти багьахъниби. Октябрьла 30-йчив Дагъиста Халкьла Собраниела председатель Хизри Шихсаидов Буйнакскла районнизибси «Дунъяла шел шалив» ибси у бихуси Дагъиста багьудила ва гӀилмула Министерствола арилизибси школа-интернатлизи вякьун. Илар 2002-ибил, 2003-ибти дусмазиб акӀубти жагьилтала гьалабдеш багьанданти 25-ла абзани дехӀдихьибтири. Абзани ибхьнила шадлихъла балбуцлизир бутӀакьяндеш дарибтири парламентла бекӀла заместитель Камил Давдиевли ва Елена Ельниковани, депутатуни Мурад Пайзуллаевли ва МяхӀяммадхан Арациловли. Илкьяйдали ил балбуцличи бакӀили лебри Дагъиста багьудила ва гӀилмула министр Умупазил ГӀямарова, Буйнакскла районна бекӀ Камил Изиев. Школа-интернатла директор ХӀусен МяхӀяммаевли цалабикибти гӀяхӀлачил тянишбарибтири ва Дагъиста парламентла бекӀлис гъай бедибсири. Сунела гъайлизиб Хизри Шихсаидовли школалис хьулчи кабихьибтала ва тренертала коллективтала бузерилис ахъси кьимат бедили, ил школа-интернатла бучӀантала спортла шайчирти сархибдешунас ахъси кьимат бедиб. Нушани хӀушачи халаси пахрубирулра ва разилира хӀушала школализиб бахъал бучӀанти лебнилис ва илди дунъяла чемпионти, машгьурти адамти бетарнилис. Или дугьаизур Шихсаидов школа-интернатлис хьулчи кабихьибти ХӀусен ва Ольга МяхӀяммаевахъалачи. ГӀур саламтала дугьбачил цалабикибтачи дугьаризурсири Умупазил ГӀямарова. Хизри Шихсаидовли ХӀусен МяхӀяммаевлис ва Ольга МяхӀяммаевас Дагъиста Халкьла Собраниела шайзирадти ХӀурматла грамотаби ва белкӀбарибти сягӀятуни дедиб. Баркалла балахъуси кагъар бедибсири школа-интернатла завуч Мадина Мамедовасра. Илкьяйдали Хизри Шихсаидовли школалис телевизор ва музыкала центр дедибтири. ГӀяхӀлас халали ахӀенси концерт чебаахъибсири «Темирхан-Шура» бикӀуси делхъанала ансамбльли, школа-интернатла бучӀантани биалли, спортла шайчирти чула устадеш чедаахъибтири. Хизри Шихсаидовли багьудила ва гӀилмула министрличил, депутатуначил варх школа-интернатла алавти мерани хӀердарибтири. Ольга МяхӀяммаева Шихсаидовличи тиладиличил дугьаризурсири школала бучӀантас автобус бедахъес. Умупазил ГӀямаровани умутличил буриб, ил масъала дусла ахирлис гьунчибикахъили бирар или. Даг МяхӀячкъалализибси ХӀясановла уличилси музыкала училищелизиб балбуц бетерхур, сабира жагьилтала ургаб экстремистунала сиптакардеш тӀинтӀдикӀахъутачи къаршили дяви бузахъниличи бяхӀчиаибси. Балбуцлизир бутӀакьяндеш дарибтири терроризмаличи къаршили дяви бузахъуси экспертунала советла членти Руслан Гереевли ва Зайдулла Юзбековли. Илдани училищела студентуначил экстремизмаличи къаршили дяви бузахънила чебкадси масъалаличила ихтилат барибсири. Илдани жагьилти экстремистунала къяянази сегъунти сабабтачибли арбашулил, ца бутӀаван илди вайнукьабала къяянази бекӀахъудила сетани пайдаладирниличил арбашули биъниличила аргъахъибсири. Балбуцличиб гъайбухъунтани студентунази саби ибкьси агилизиб сен-сен бирес гӀягӀнитил, чучи ташмишдеш акӀубти адамти дакӀубиубхӀели, сегъунти далдуцуни дурадеркӀес чебсил бурибсири. ИшбархӀила жагьилтас илди масъулти дебали аргъбаибтили детаур ва балбуц даимбиубси лебилра манзиллизиб студентуни илди масъултачи имцӀали пикрибухъунтири ва суалти дедлугутири. Балбуцла ахирлизиб Руслан Гереевли Терроризмаличи къаршили дяви бузахъуси экспертунала советла шайзибад музыкала школала бургас илгъуна балбуц дураберкӀнилис баркалла багьахъурсири. Октябрьла 30-йчиб Россияла Пачалихъла Думала депутат Заур Аскендеровли МяхӀячкъалализибси «Цаси Россия» партияла регионна жамигӀят кьабулбируси приёмнаялизиб адамти кьабулбарибтири. Масала, МяхӀячкъалализир хӀеррируси Полина Чепановани тиладибарибсири сунела дурхӀя школала гӀямруличи ахӀебикибти дурхӀни бихӀуси 48-ибил номерла багьудила учреждениелизи уцахъес. Ил масъалала чебкадси кагъар МяхӀячкъалала багьудила управлениелизи бархьес чесибсири депутатли. Ил бархӀилизир жамигӀят кьабулбируси приёмнаялизи дугьаризурсири МяхӀячкъалализир хӀеррируси Карина Султанбекова. Илини буриб илдала хъалибарг камси яшавличилси биъниличила, ца суненицун балугълахӀебаибти хӀябал дурхӀя абилкьули риъниличила, илди гьанна ванати палтарличил ва даврумачил гӀеббуцес имкан агниличила. Депутатли сунела кумекчиличи хъарбариб жагӀял хӀяжатти лерилра ваяхӀ тӀалабдарахъес ва мерличи вякьи илди хъалибарглис дедахъес. Адамти кьабулбируси ил бархӀилизиб Заур Аскендеровличи цархӀилти челукьути масъултала чебкад дугьабизуртира лебри. Илдала ургаб лебри хъулрала шуртӀри къулайдарахъес, больницабази направлениеби дедахъес, дурхӀнала пособиеби касахъес, коммунальный къуллукъунас багьни дедлугес къиянни биъниличила бурути тиладибачил дугьабизуртира. Гьарилра дугьабизла черкад хӀяжатти консультацияби дарибтири. Илар ахъдуцибти масъултала черкадти хӀукмурти депутатла ва регионна жамигӀят кьабулбирути пунктанала хасси хӀерудилиур кавлути сари. Ишди верхӀназиб Ахъушала районна шила хозяйствола управлениелизибти специалистунала кьукья районна хозяйствобала гечдикӀахъули мицӀираг адилкьути мераначи бякьунсири ва илар гӀебшнила ризкьи делгӀнила хӀянчи сен-сен детурхулил, мицӀираглизи яни буркӀахъниличи бируси хӀядурдеш ахтардибарес багьандан. Масала, Чартаевла уличилси ва ГӀялиханский бикӀути СПК-базир ишбархӀилизир биринж иршила хӀянчи детурхули сари. Лерти баянти хӀясибли илдазир 310 гектарличир дегӀунти авлахъунала 130 гектарличирад биринж диршили сари. Гьар гектарличибад кайсуси сабухъ 76-78 центнерличи абиркули саби. Районна шила хозяйствола управлениела бекӀ агроном МяхӀяммад ГӀисаевли бурни хӀясибли, ишдуслизир гӀебшнила ризкьи дегӀи сари 400 гектарличи. Илдала лугӀилизир Сумен Кьурбановла уличилси СПК-ли 230, Уйтдаш СПК-ли 40 гектарличи, Гъулатти СПК-ли 35 гектарличи хӀисабдирули сари. АрагӀебли халбарибхӀели, дегӀес планнизир чедаахъибтала 40 процент чӀябурти хӀисабдарили сари. Ишди бурхӀназир районна СПК-базир дубурла мераначирад янила дуки-гьунила мераначи мицӀираг гечдирнила ва мицӀираг дунгниличи хӀядурдеш бирнила хӀянчи детурхули сари. Гьанналаур яни буркӀахъути хъарахъунази мицӀираг гечдарес бажардидикили сари Уйташский, Усишинский, ГӀялиханский бикӀути СПК-би. Илди хозяйствобазир мицӀираглис даарила кьадар кьяркьти ва зярхӀти дугени хӀядурдирнила хӀянчи детурхули сари. Районна шила хозяйствола специалистунани илкьяйдали ахтардибарибсири Кочубейлизибси гечдикӀахъули мицӀираг адилкьути масъултазиб бузуси управлениела бузерира. Илаб ил управлениела специалистуначил дебали мягӀничебси ихтилат бетаурсири ишбархӀилизир мицӀираг гечдирнилизир къаршидиркути челукьути масъултала черкад ва ил управлениели районна управлениеличил мицӀираг гечдирнила ва дугени хӀядурдирнила черкадти баянтачила балахъуси бархбас бузахъес чараагарси биъниличила бурибсири. ИшбархӀи Дагъиста пачалихъла технический университетлизиб дурала улкназибадти студентунас багъишлабарибси семинар бетерхур. Ил дураберкӀнила мурад сабри илди бекӀахъудила культурала ва ихтиюртала шайчиб пайдалабирнила черкадти масъулти пикридирнилис. Балбуцла сиптакарчили дурабухъунсири Дагъиста жагьилтала масъултазиб бузуси министерство. Семинарлизир бутӀакьяндеш дарибтири республикала дахъалгъунти чебяхӀси даражала белчӀудила заведениебала студентунани. Дурала улкназибадти студентунани ункъли багьурсири Дагъиста историяличила, республикализиб сегъунти халкь хӀербирулил, илди сегъунти мезаначил гъайбикӀулил, илкьяйдали республикала халкьанала гӀядатуначила ва гӀямрула шуртӀрачила. Семинарла бутӀакьянчиби тянишбарибтири гъамси заманализиб дурала улкназибадти студентунас суалти дедлугнила ва илдас къалабати жавабти чардатнила балбуц дураберкӀес пикрибарниличил. Иличи имцӀали ункъли хӀядурбиахъес багьандан студентунас «500 суалти ва жавабти» бикӀуси энциклопедия хӀядурбарили саби. Университетла гражданский, патриот ва рухӀлашалси бяркъличи биркахънила отделла начальник МяхӀяммад-ТӀагьир Даязиевли буриб, нушала бекӀсигъуна мурадли бирар или, дурала улкализивадси гьарилра студентлизи белчӀудила дурабад республикала культура бяркъес тамашалиси бетарниличила. Дила пикрили, ишбархӀила балбуцли илдас дахъал пайдалати ва тамашалати баянти дагьес имканбакӀиб. Бурес гӀягӀнибиркур, илдигъунти далдуцуми Дагъиста чебяхӀси даражала белчӀудила цархӀилти заведениябазирра дурадеркӀили дирниличила. Гьанна лехӀдизири нушала ва дурала улкназирадти багьахънибачи. ДАГ Россияла президент Владимир Путинни Венгриялизи бузерила архӀя дураберкӀибсири. Венгрияла премьер-министр Виктор Орбанничил Россияла президентли дурадеркӀибти ихтилатунала хьулчиличир кӀелра пачалихъунас халаси кьадрила дахъал вягӀдурти къулбасдарес имканбакӀиб. Илди-ургар лерри бекӀахъудилашал барсур кумекбирнила ва онкологияла излуми руркънила кьялубазирти вягӀдуртира. Чула гьунибаънила гӀергъи Владимир Путинни буриб, кӀелра пачалихъуни-ургарти экономикала, политикала, гуманитарияла кьялубазирти масъултала дурарад, чули Украинализибад бикахъили, Венгриялизи ва гӀурра Европала цархӀилти улкназира газ аркнила масъала дурусли пикрибарниличила. Гьайгьай, нушани Украинализибси ибкьси агила черкад гъай ахъдуцира ва илабси аги даршули арзести пикруми гьаладихьира. Амма бекӀлибиубси масъала сабри Украинализибад бикахъили, Венгриялизи газ аркуси турба кабирхьнила чебкадси масъала. Венгриялизибад бикахъили, нушани Россияла газ Европала западла шайчирти улкнази баахъес дирехӀе. Венгрияла ванзала удирти халаси кьадарлизиб газ бихӀути меранала гӀяхӀдешличибли Европала халкь къябдеш агарли газличил пайдалабирахъес имканти алкӀахъули сари. Венгриялизибад бикахъили аркуси газ Европала северла ва югла мераначира баахъес гӀяхӀти шуртӀри лер. Ил багьанданра нушани Венгрия гӀяхӀти бархбасуначилси вархкья пачалихълизи халбирулра, или буриб Путинни ДАГ Орбанничил гьуниваили гӀергъи журналистуначил дураберкӀибси пресс-конференцияличиб. Россияла президентли илкьяйдали бурибсири Венгрияла премьер-министр Виктор Орбанничил чули Россияла Федерацияла Евросоюзличилти челябкьлала бархбаслумала масъала пикрибарниличилара. Россияла президентли Будапештлизир халкьани-ургабси спортла дзюдола журала федерацияла президент Мариус Визерличилра ихтилат дураберкӀибсири. Лябкьуси дуслизир кункси атлетикала журала Олимпиадала хӀязани дурадеркӀили дирар. Нуни Россияла спортлис ва Россияла президентлис сархибдешуни дулгулра, викӀи Визер. Путинни буриб, гӀергъити дусмазиб Россиялизиб спортла дзюдола жураличи жагьилтани халаси пикри бяхӀчииули биъниличила ва илис бикьридеш Россияла спортсментани Олимпиадала хӀязаначир мургьила медальти сархни саби или. ИшбархӀи Венгриялизивад чарулхъуси Владимир Путин Калининградла областла Хабаровск шагьарла аэропортлизив тӀашизур. Улкала президентлис аэропортлизиб Калининградла областла губернатор Антон Алиханов ва Россияла президентла Северла-Западла федеральный округлизивси вакил Александр Гуцан гьунибаиб. ИшбархӀи Владимир Путинни Калининградлизиб Пачалихъла Советла Президиумла тӀинтӀси заседание дураберкӀили бирар. Заседаниеличир областла арадеш мяхӀкамбирнила кьялилизирти масъулти пикридирути сари. ГӀур Россияла президент Светлогорсклизив жамигӀятла вакилтачилра гьуниваили вирар. Кремльлизибад балахъни хӀясибли, Владимир Путин илкьяйдали Калининградлизибси «Янтарь» бикӀуси заводлизира аркьуси сай. Россияла дявила полицияла гӀяскуртани Сирияла северла-востокла мер-мусаличир Сирияла правительствола ва Турцияла гӀяскуртачил дарх илди мер-муса курданала ва ИГИЛ-ла вайнукьабазирад азаддалтнила операцияби дурадуркӀули сари. ИшбархӀи Россияла дявила полицияла гӀяскурти Сирияла северла шайчибси дазуличибси Айлишар бикӀуси пунктличирад Сирияла-Турцияла дазукад гьайдиубли сари. Турцияла бургъантачил Россияла полицияла бургъантани Сирияла-Турцияла 190 километрла дазуличиб ахтарди дураберкӀили бирар. Бургъантачил дарх лер «Тигр» бикӀути хӀябал бронеавтомобиль ва ЦБТР. Сирияла-Турцияла дазуличиб дурабуркӀуси ахтардила хӀянчи гьамадси ахӀен. ЦацадехӀ шагьурти алавдарили, гьуни даимбарес чебиркули саби. Илала дурабадра ярагълабиубти вайнукьабазибадра урехи леб, балахъули саби дявила полицияла офицер Иван Жуковли. Россияла Президентли ишбархӀи Москвализиб бетурхуси «Сообщество» бикӀуси форумла гӀяхӀлачи ва бутӀакьянчибачи саламтала телеграмма бархьили сай. ГӀядатли биахъубли, Россияла халкьанала цадешла бархӀи Москвализиб хӀушани балбуц дурабуркӀулрая. Балбуцличи саби гӀяхӀъулатала уржибти командаби, Халкьла фронтла бутӀакьянчиби, экспертунала ва предпринимательтала кьукьмазибадти, жагьилтала хӀяракатуназибадти вакилти, творческий адамти ва интеллигенция цалабиркули бирар. Илди лебилра чула шагьурти ва районти ункъси агиличи дикахъес бузути, ВатӀанничи уркӀи изути ва Россияла патриотуни саби. ХӀушани улкала багьудила, экономикала, спортла, медицинала кьялилизир дирахъути сархибдешунази халаси пай кабирхьулрая. Ил анцӀбукьли чебиахъули саби хӀуша ВатӀан дигахъни. Илгъуна бузери ахъси кьиматличи лайикьли саби, белкӀи саби Президентла саламтала телеграммализиб. Къиргъизиялизиб Россияла дусли багьахънила далдурцуми 2020-ибил дусла февраль базличир дехӀдихьили дирар. Иличила буриб даг Бишкеклизиб Россияла Федерацияла халкьани-ургарти культурала бархбасумазив узуси хасси вакил Михаил Швыдкойли. Илини бурни хӀясибли, гӀергъити 13 дусла бухӀнаб СНГ-лизи кадурхути пачалихъунала даршдур дурадуркӀути далдуцумазибад Къиргъизиялизиб дурабуркӀуси ил цаибси балбуц саби. Россиялизирра февраль базличир Къиргъизияла дусла далдуцуми дурадеркӀили дирар. Нушала улкни-ургарти бархбаслуми уржибти сари ва далдуцуми ахъси даражаличир дурадеркӀес имканбикӀур, викӀи Швыдкой журналистунази. ХӀуша лехӀдизурдая гӀергъити хабуртачи.